Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ахашәалеи ахарџьи. Аиҳабыра инарҭбааз русуратә еилатәараҿы иалацәажәеит Аԥсны аҳәынҭқарра 2016 шықәсазтәи абиуџьет апроект. Раԥхьаӡа акәны иҭыжьуп аԥсуа биографиатә жәар. Уи ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны иналукааша ауаа рбиографиақәа еиднакылоит. Аҿареи ақәыԥшреи рныҳәа. Жәларбжьаратәи астудентцәа рымш азгәарҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ихантәаҩрала иахьа аиҳабыра инарҭбааз русуратә еилатәараҿы иалацәажәеит Аԥсны аҳәынҭқарра 2016 шықәсазтәи абиуџьет апроект. Артур Амқәаб иҳәеит ари азакәан адкылара акыр шаҵанакуа. Ҳазну амчыбжь аԥшьаша аҽны иааиуа ашықәсазтәи аҳәынҭқарратә абиуџьет апроект аиҳабыра ахәаԥшраны иҟоуп. Уи анрыдыркылалак ашьҭахь абиуџьет азы азакәан адепутатцәа ахәаԥшразы жәлар реизара ашҟа инарышьҭуеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Британиа Ду иҟоу Аԥсны ҳаҭыр зқәу аконсул, еицырдыруа аҵарауаҩ, апрофессор Џьорџь Хьиуит. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан атәыла аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитикатә зҵаатәқәа, иара убас Гал араион аҭагылазаашьа аҷыдарақәа. Џьорџь Хьиуит Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭеиҳәеит Аԥсны ҳаҭыр зқәу аконсул иаҳасабала Британиа Ду имҩаԥиго аусура атәы. Очамчыра имҩаԥысуеит ақалақь иалсуа ақәаӡы мҩангагақәа рыцқьаразы аусурақәа. Дара хацыркуп араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны. Очамчыра ақалақь иалсуа ақәаӡы мҩангагақәа ррыцқьара азҵаара аҵыхәтәантәи аамҭазы иҵарны иқәгылоуп. Ааигәа иҟаз амш цәгьақәа раан царҭа змауз аҩа рхыҵны ирыҵауеит 30 ҵзы инарзынаԥшуа ақалақь ауааԥсыра. Аԥхасҭагьы маҷымкәа ирнаҭеит. Арҭ ақәаӡы мҩангагақәа 50 шықәса иреиҳаны ирхыҵуеит. Акыр шықәса раахыс дара еиԥынкылан аӡәгьы имрыцқьаӡац. Араион ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа ирымам урҭ аусурақәа рымҩаԥгаразы иахәҭоу атехника ҷыда. Иазгәаҭатәуп ақалақь иахьаҵанакуа иааидкыланы ирыцқьатәны ишыҟоу 28 километр рҟынӡа ақәаӡы мҩангагақәа. Урҭ аус рыдуламзар, амш цәгьақәа раан ақалақьуаа еснагь аԥхасҭа роуоит. Иҳәатәуп арҭ аусурақәа рымҩаԥгара ахарџь маҷымкәа ишацу. Ақалақьуаа амш цәгьақәа раан ироуаз аԥхасҭа ҳасаб азуны, араион ахада Хьрыԥс Џьапуа адҵа ҟаиҵеит ақәаӡы мҩангагақәа ррыцқьара хацыркызарц азы. Араион ахадара еиуеиԥшым анаплакқәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны уажәы араҟа аус руеит аҩа рмҩангагақәа ррыцқьара зылшо атехника ҷыда. Идрыцқьо анаҩсгьы адгьыл ԥҟаны аҩа рцарҭа ҿыцқәа алырдоит. Очамчыра араион аӡыканал аиҳабы Евгени Џьапуа иажәақәа рыла, аусурақәа актәи ретап азы иазгәаҭоуп 3 километрак ақәаӡы мҩангагақәа ррыцқьара. Убри аан иара иазгәеиҭеит атехника зехьынџьара ишзымнеиуа. Атракторқәа русура анхдыркәшалак, араион ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа русзуҩцәа напылаажрақәа дрыцқьоит. Аӡҩақәа русла рыцқьаны, аливневкақәа рахь ҽа техникақәа ҭаргыланы, ԥшь-техникак аус руеит иахьа ақалақь аҿы. Машьынақәа ирыдгыло фба, хыԥхьаӡарала фба аҟоуп. Зегьы-зегь ҭганы, иганы, ҭыԥ ахь икаҳажьуеит, уи ихы иԥырхагам, наҟ-наҟ иҵыкәкәаруагьы еиҟараҳтәуазар акәхап. Иахьа ақалақь аӡы иаҵоу аӡгара азыҳәан ахқәа рыла иҭыркәкәаны аливневкақәа хԥа наҳагӡахьеит. Километражла иуҳәозар, 3 километр ҳнеихьеит. Амш цәгьақәа раан акыр шықәса раахыс аӡы зҵалоз ақалақь ауааԥсыра иҭабуп ҳәа рарҳәоит ари азҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Хышықәса аӡы ҳаҵалон, ҳақәнагон, ҳахнаҵәахьеит ду, иҟаҳҵаз, иҟашәҵаз зегьы ҳгәы иахәоит, иҭабуп, идуӡӡан ҳәа иаҳҳәоит, ҳаиҳабыра изыбзоуроу абри арыцқьара. Алиас Қәарсаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра иахьаҵанакуа Елеизасы иахҟьаны уахь аԥсшьацәа назго автобусқәа рныҟәара аанкылоуп. Амилаҭтә ҳәырԥсарра официалтә саит аинформациала, октиабр 1 инаркны 31-нӡа Риҵатәи аушьҭырҭа гәаҭаратә ҭыԥ аҿы иҭиуп 6 517 000 мааҭ 350 мааҭ рыхәа билеҭқәа. Ари 2013 шықәса октиабр мза иаҽҳарԥшуазар, 333 000 мааҭ ракәын иҟаз. 2014 шықәса рзы 1 279 800 мааҭ. Ҳазну ашықәс 10 мз рыла Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарраҿы иҭиуп 184 352 200 мааҭ рыхә абилеҭқәа. Ачымазацәа ӷәӷәақәа реиҭагаразы реанимациатә автомашьына Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ианаҭеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Батал Кациа Аԥсны апресс ахь адырра злаҟаиҵаз ала, уи иаалыршоуп акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Автомашьына рымаҵ аулоит иара убас аҳәаанҭыҵ идәықәҵоу ачымазцәагьы. Апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны» актәи аҭыԥ ааннакылеит Урыстәылеи СНГ рахь аныҟәарақәа ирызку иреиӷьу арепортаж аноминациаҿы аныҟәарақәеи анаукеи рзы Урыстәылатәи ателеканал «Сара сыпланета» ҳәа зыхьӡу аконкурс аҟны. Абри атәы аанацҳауеит «Спутник Абхазиа». Раԥхьаӡа акәны иҭыжьуп аԥсуа биографиатә жәар. Уи ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны иналукааша ауаа рбиографиақәа зныԥшуа асистематә ҟазшьа змоу раԥхьатәи усумҭоуп. Ажәар еиднакылоит 2700 биографиа. Ашәҟәы редактор хадас дамоуп Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Уасил Аҩӡба. Аԥсуа ҵарауаа ари аҟны аанкылара ргәы иҭаӡам, ари ажәар аԥсуа енциклопедиа ду аиқәыршәараҿы раԥхьатәи шьаҿоуп. Ажәар ашьақәгылашьеи уи аус адулашьеи ртәы еилылкаауан Елана Лашәриаԥҳа. 888 даҟьа рыла ишьақәгылоу, тиражла зегь цыран иҭыжьу, 2700-ҩык ауаа рбиографиақәа еидызкылаз раԥхьаӡатәи аԥсуа биографиатә жәар аиқәыршәаразы аусурақәа 10 шықәса иреиҳаны ицон. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы, ажәар аредактор Уасил Аҩӡба иажәақәа рыла, ас еиԥш ашәҟәы аиқәыршәаразы ахшыҩҵак аибашьра ҟалаанӡагьы ицәырҵхьан, аха уи аԥсҭазаара аларҵәара акыр шықәса рышьҭахь ауп ианалыршахаз. Авторцәа рколлектив 90-ҩык рҟынӡа еиднакылеит. Ажәар аиқәыршәара иадыԥхьалан анаукақәа ракадемиа иатәу аинститутқәа ааба русзуҩцәа. Аусура мҩаԥысуан етапла еихшаны, иааиԥмырҟьаӡакәа. Авторцәа реилазаара ҳаналацәажәоз, ну, аԥхьа иҟаҵан иара ианаҳҵо рсиа. Усҟан иҟаз асиа уажәы иҟалеи, ирыбжьоу маҷым, аха уеизгьы-уеизгьы зегьы угәалашәома аԥхьа аныҟауҵо. Аха асиа аныҟаҳҵа ашьҭахь, нас досу иаҳа изыманшәалаз. Ну, иаҳҳәап, аинститут, аԥсуа институт аҿы уи, ани, аҵарауаа рыдагьы, аҳәынҭқарратә усуцәагьы, аполитикцәагьы зҳәаз еиԥш убас. Егьырҭ аинститутқәа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, бжьба абаҟоуп аинститутқәа Аԥсны, дара аус ахьыруаз рҿы иалкаатәу ҳәа, асиа ианырҵаз убарҭ рыҩуа ҟарҵеит. Ауниверситет убас, егьи, амедицина аганахьала, анахь-арахь, в общем, аганқәа зегьы абас ишьақәыргыланы иҳаман. Аҵарауаа ажәар аиқәыршәара нап анадыркы ирԥылаз ауадаҩрақәа маҷмызт, аха урҭ зегьы рыԥхьагылан архивтә база аҟамзаара. Ишдыру еиԥш, аҳәынҭқарратә архив Блын аибашьраан хылаԥшыгада аус аура мариаӡамызт. Избан акәзар, ари ашәҟәы ианылеит ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа иналукааша аҭоурыхтә хыҿқәа реиԥш, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, ажурналистцәа, Аԥсны афырхацәа уҳәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ҳтәыла аҭоурых зышьҭанызҵаз ауаа рбиографиақәа. Убри аан иазгәаҭатәуп авторцәа шлакҩакуаз, иҵаурам ахаҿқәа ирзааҭгылароу иреиҩстәу ҳәа, аха анаҩс иӡбан урҭгьы рылацәажәара. Редакторк иаҳасабала агәынамӡарақәа ахьсымоу ыҟоуп. Ну, еилыскаауеит сара, 96-ҩык зегьы еиԥшны ишырмиуа, урҭ, уи аҟаҵара уадаҩуп. Ҳара уи аԥхьа ианеиҿаҳкаауаз авторцәа рколлектив иаҳа иарццакуаз џьаҳшьон ҳус. Егьи иахьҳԥырхагахаз ҟалеит, еиуеиԥшымкәа. Шьоукы-шьоукы зегьы ирдыруашәа иҟоуп, аха ус иҟам аҭагылазаашьа. Ажәар аредактор Уасил Аҩӡба ари ашәҟәы актәи адаҟьа инаркны аҵыхәтәантәи аҟынӡа хынтә даԥхьеит, изныкымкәагьы ариашарақәа алеигалеит. Аха аҭыжьраан урҭ зегьы азԥхьагәаҭаӡамызт, ашәҟәы имаҷымкәа агхақәа анылеит. Убри аан аинститут аиҳабы иҳәоит, ԥхьаҟа уи аиҭаҭыжьра шазгәаҭо, избан акәзар, иадҵаало рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп иҭыжьу атираж аасҭа. Аиҭаҭыжьраан ажәар ариашарақәа алагалахоит. Аенциклопедиа иара аҷыдарақәа амоуп, иара ажанр уқәныҟәан иҟауҵароуп. Ани, иртоутоуны, ишԥарҳәо, аепитетқәагьы уи ианалаӡом. Ара иаҭаху афакт. Насгьы акрызҵазкуа афакт. Уи зегьы еиԥшны ирзыҟамҵеит. Излауаз ала ҳара аредакциа ианазаҳуаз урҭқәа амаҳхгәышьеит егьит, аха игоуп, иахьцәаанхаз ыҟоуп. Аԥсуа биографиатә жәар аиқәыршәаразы ахшыҩҵак анцәырҵ нахыс уи ԥсышәала аҭыжьра азгәаҭан, аха иалымҵӡеит, атерминқәа реиҭагара ус зегьы ирылшаӡом. Уасил Аҩӡба иажәақәа рыла, ари ашәҟәы аԥсшәахь аиҭагара зылшо ҳәа дзықәгәыӷуаз ауаа иаалырҟьан рыдунеи рыԥсахит. Ари азҵаара макьаназгьы иқәгылоуп, аха ҩаӡара ҳаракыла аԥсышәа цқьала еиҭазгаша дыԥшаатәуп. Ашәҟәы ашәҟәыҭирҭақәа рахь инаргахьеит. Аҭиразы адәқьанқәа рҿы иқәырҵоз 500 цыра роуп, ахәԥса 1000 мааҭ ақәуп. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи астудентцәа рымш азгәарҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аԥсны аҵараиурҭа хадаҿы имҩаԥысит аҿареи ақәыԥшреи рныҳәа. Астудентра ашықәсқәа даҽа аамҭак иузадкылом. Ауниверситет аҿы аҿар идырҳауеит ԥхьаҟатәи рыԥсҭазаараҿы русураҿы уасхырс ирзыҟало адыррақәа. Даара ибзианы изҵоу урҭ аҵара бзиаӡа рауеит, избанзар, дара ирылшоит абра идырҳауа аҵара ашколқәа рахь ианцо, уахь ахәыҷқәа ирырҭарц, урҭ ахәыҷқәагьы арахь ауниверситет ахь ианаалак, урҭгьы дара рҵара иацырҵоит арҵаҩцәа ирырҭаз ала. Сҭоуп афилологиатә факультет, англыз бызшәа аҟәша. Сынтәа сара салгоит аҵара. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп сынтәа сара сзанааҭ алхны иҭалаз аҵаҩцәа ақәҿиара дуқәа. Ашколтә ԥсҭазаареи ауниверситеттә ԥсҭазаареи еидыскылозар, сара иаҳа исгәаԥхоит ауниверситеттә ԥсҭазаара, избанзар, ара иалухуеит уара иаҳа иугәаԥхо азанааҭ, убри унапы алакуп, насгьы ари уаԥхьатәи уԥеиԥш, уаԥхьатәи уусура ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Астудентцәа жәларбжьаратәи рымш азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкааз арлахҿыхратә программа иалахәын аҿар рацәаҩны. Факультет-цыԥхьаӡа рхатә программақәа рыла иқәгылеит. Урҭ рҵара инаҷыданы, ашәаҳәараҿы, акәашараҿы, алафҳәараҿы рҟазара аадырԥшуан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор академик Алеко Гәарамиа истудентцәа ирыдиныҳәалеит ари амш ныҳәа. Шәара актәи акурс сынтәа иҭалаз ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, ишәзеиӷьасшьоит уаҵәтәи амш шәгәырӷьо шәаԥыларц. Ҳара, аиҳабацәа, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, уи агәра шәыргоит. Ахәылԥаз иалахәыз Аԥсны Ахада иабжьгаҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа Владимир Занҭариа аҿар ирабжьеигеит рдыррақәа еиздырҳаларц, уи азы ирацәаны ашәҟәқәа ирыԥхьаларц. Ҷыдала ари амш азы ауниверситет астудент Саид Малиа иаԥиҵеит аибашьреи атерроризми ирҿагыло ашәа. Ахәылԥаз амҩаԥгаҩцәа ражәақәа рыла, уи иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа актуалра амоуп, адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭыс бааԥсқәа инарымаданы. Ахәылԥазы актәи акурс астудентцәа ҭоуба руит аҵара бзианы ишырҵало, идырҳауа адыррақәа рыԥсадгьыл аизҳазыӷьара ишазыркуа ала. Ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа астудентцәа ирылеиҳәеит ари амш ныҳәа иазку ахәылԥаз ишалахәу Аԥсны иазкны адокументалтә фильм ҭызхуа аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа. Амра Амҷыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара ҳазҭагылоу аамҭа уаха иалахәуп ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Гәлиа, аҳәынҭқарра ахада аекономикатә зҵаарақәа рзы иабжьгаҩ Амиран Лагәлаа. Урҭ алацәажәараны иҟоуп иназыцҵо ахәылԥсазы ашәахтә иазку азакәан апроект. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлардыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, уаҵәы шәнапы злашәкуа аусқәа шәықәманшәалахааит. Нас изеиԥшрахозеи уаҵәтәи амш? Уи атәы аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избан акәзар, анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Ҽынла аҳауа ԥхара 14 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥша еизадоуп секундк ала аласра 5-8 метр, бжьаратәла 10 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, амш иалагӡаны илаҟәхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 3 градус, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 3 градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Лаҭа иахьаҵанакуа уахынла 2 градус, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа аҳауатә лашәақәа рыда, Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус, Гәылрыԥшь уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Пицунда уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 7 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара акәзар 17 градус. Ажәлар разгәаҭарақәа рыҟнытә, абна ԥшада бжьы гозар, иаарласны ақәа леиуеит. Иахьатәиала абри ауп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.